komat ma arong si CM hedi, khitiok atum aphan poisa suri pho pho pi. Khitiok atum aphan CM poisa suri pho pho pi. Lasi komat arong si kelongdunlo, comments along nangpitha. Eh, kalang ma. Ipo na, ipo de. Netum arong ke longdunde. Kelongdun atum do he, inut banghini bangthom bangpho bak do bon. Eh, netum arong ta do tahai. Bangpho bang throksi nerkep sirkep bak do tahai. Amen thap pujoi pajai hedi lason he. Leader chikrong krong to he, chomcha atum he. Laso chomcha atum si cholap lo netum arong ta. Lasi bangpho bang throksi, bang sirkep bang kre-isi atum ke longledet lo. Longledet lo. Atum hedi thap pujoi pajai do bon. Sitame netum ai longde, bang family atum an, purial atum an lason si chipi thai ti ya he. Eh, lason ma. Nangliphan nangpi thai ti lo bonte. Neliphan ta chimeng ke son thom ni lapen poisa suri pho ni neliphan nivet nangpi thai he.